Okay, welcome everybody, מ'האלט דא סימן ר' עיין ט' סעיף א'. וואס איז נוגע היינט? היינט וועט מען רעדן בעז השם יתברך אויב מ'קען רוקן א lamp, א flashlight, און נאך אזעלכע זאכן, מוקצה, צו איך קען עס רוקן ווען א גוי, מ'וועט שוין זען. נר, סעיף א', נר שהדליקו בו באותו שבת, א לעכט וואס מ'צינדט אן אין שבת, אף על פי שכבה, אפילו ס'האט זיך אויסגעלאשן, אסור לטלטלו טאר איך נישט מטלטל זיין די לעכט. פארוואס? ווייל ס'איז דא א זאך וואס הייסט מיגו איז קצאה, זייער וויכטיג צו וויסן אז די א יסוד אין מוקצה, א מוקצה פשט אז איך קוק אייביג ערב שבת, אין אנפאנג שבת ביי בין השמשות ווען ס'קומט אריין די שבת, אויב דעמאלטס איז געווען די זאך מוקצה, בלייבט עס מוקצה. דאס איז געווענליך די כלל. חוץ מ'וועט זען אז אפשר קען מען מאכן א תנאי, אבער נארמאל איז אז עס קומט אריין שבת איז מוקצה, האסט נישט געקענט רוקן, קענסט שוין נישט רוקן א גאנץ שבת. דארפסט זיכער מאכן, that's why let's say ווען you want use a table אויף שבת, דו האסט לעכט אויף דעם, און ס'ווערט בסיס פאר מוקצה, און נישט העלפן שפעטער דו לייגסט שפעטער א היתר. דו דארפסט לייגן די היתר גלייך ביי נשמשות, פארוואס? ווייל אויב נישט איז מיגו איז קצאה, ווייל ס'איז געווען מוקצה אויף ערב שבת, איז קצאה כולי יומא בלייבט עס מוקצה א גאנץ שבת. שוין. איז וועגן דא שטייט אזוי, אז אויב ס'האט זיך אויסגעלאשן איז אסור לטלטלו, וכן מותר השמן, די איבעריגע חלק פון שמן, שבנר, שהדליקו בו באותו שבת, אסור לטלטלו להסתפק ממנו באותו שבת. דאס הייסט א מענטש וויל גיסן די oil אויף זיין salad, די איבעריגע חלק פון די שמן וואס איז געברענט, עס האט זיך אויסגעלאשן צו whatever happen, קען ער נישט נוצן די שמן, פארוואס? ווייל ס'איז געווארן מוקצה, ווייל אנפאנג שבת האט ער נישט געטארט נעמען פון דעם די שמן, פארוואס? for few reasons, first of all ס'איז בסיס maybe פאר די לעכט, ס'האלט די לעכט, everything that's holding the fire איז א פראבלעם, און די שמן טאר מען אויך נישט נעמען וויבאלד אז ער נעמט אראפ שמן קומט אויס ער לעשט אויס די פייער פריער, איז דאס אויך א פראבלעם, איז אז ס'איז מכבה. ממילא ווייל ס'איז געווען מוקצה האסט נישט געטארט touch ן די oil, בין השמשות טארסט נישט touch ן א גאנץ שבת. אבער נישט פריער. ניין, ווייל דעמאלטס לייגסטו צו א נארמאלע זאך. כ'לייג צו מער דא, סך הכל דארט, איך מאך, כ'מאך ס'זאל פארן ווייטער, זאל, די מניעה זאל אוועקגיין, כ'נעם אוועק עפעס וואס מאכט א פראבלעם, כאילו, זאגט די הייליגע סעיף א', אף על פי שכבה, איז געשטאנען אפילו ס'האט זיך אויסגעלאשן א פראבלעם, היינו, אפילו לא נשאר בו שמן כלל, ס'דא אמאל וואס ס'ברענט די last licks, יא, ס'הייסט ס'איז נאר דא די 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 קנויט אליין, די קנויט אליין ברענט אבער ס'איז נישטא קיין oil אין די זאך, והטעם דכיון שבין השמשות היה אסור בטלטול לפי שנעשה הנר והשמן והפתילה בסיס לשלהבת, אלעס איז געווארן א בסיס, ס'איז אלעס האלט די שלהבת, שהיא דבר האסור בטלטול, א שלהבת איז אסור מטלטל צו זיין, איז מיגו דאיז קצאה בין השמשות קצאה לכולי יומא איז אסור פאר יעדן טאג, וזה נקרא בגמרא מוקצה מחמת איסור ס'ווערט אסור מחמת איסור. דקיימא לן לאיסורא אז ס'איז אסור מוקצה מחמת איסור איז אסור. יעצט מוקצה מחמת איסור איז אביסל א א געבארגטע לשון, ס'דא וואס ווערן זייער נערוועז פון דעם לשון דא, אבער אויף א פשוטע וועג איז פשט ער מיינט די זעלבע זאך ווי פריער, ס'מיינט אז ווייל ס'איז געווארן אסור איז עס אסור בין השמשות. ווייטער, אם יש אימת אינו יהודי עליו, אויב ער האט מורא פון א גוי, על ידי הנר, פארוואס? כמו שהי' בזמן האמוראים, ס'איז געווען א צייט, שהי' אומה אחת שהיו מקפידין ביום חגם על ישראל שמדליקים נר באותו היום, כל כהאי גוונא. ס'איז געווען צייטן וואס ס'איז געווען גוים וואס האבן נישט געלאזט קיינער אנצינדן לעכט אין זמנים וואס איז געווען זייער חג, כ'ווייס נישט זיי האבן מורא געהאט אידזשי בידזשי זאכן, כ'האב נישט קיין אהנונג וואס, זיי האבן נישט געלאזט, for any reason, אויב איינער האט זיי יא געכאפט איינעם איז געווען dangerous. איז מ'וועט זעהן דא צו ס'מיינט ממש dangerous סכנה אדער ס'איז געווען נאר dangerous אז מ'קען כאפן פעטש, איך ווייס וואס. אדער זיי אויפרעגן. בכל כהאי גוונא איז מוטל טלטול לאחר שכבה, שלטי גבוהים, וכן הסכים בספר תוס' שבת, דלא כמגן אברהם וואס דער מגן אברהם האלט אז ס'איז דא א מחלוקת ראשונים רש"י מיט אנדערע ראשונים וואס איז פשט, און די תוס' שבת האלט אז אפילו רש"י יעדע איינער איז מסכים אז אויב ס'איז דא א ספק אויף א עכטע פיקוח נפש איז זיכער פשוט יא, אפילו נישט קיין א פיקוח נפש ממש אפילו ס'איז נאר dangerous אפילו רש"י וואס ער האלט זיך אז דער רש"י איז אויך מסכים געווען אז ס'איז מותר. פרי מגדים משמע שאם ירא שהכהו. או שאר הפסד ממון, לכולי עלמא שרי, אויב וועסטו האבן אויב דו האסט מורא ער וועט דיך שלאגן, אדער צונעמען פון דיר געלט, האלט ער איז יעדע איינער מסכים, ס'הייסט אלע ראשונים, יעדע איינער איז מסכים אז ס'איז מותר. מותר השמן שבנר, let's finish the then we'll go maybe to this נר למעשה. מותר השמן שבנר, די איבעריגע חלק פון די שמן וואס איז געווען אין די נר איז א פראבלעם, ווי הדין מותר הנר שעשוי מחלב ושעווה שהדליקה בו באותו שבת וכבה האט עס אויסגעלאשן, און די דין איז אז ס'איז אסור לטלטל ולהסתפק ממנו, מ'טאר נישט רוקן, הואיל והוקצה בתחילה בכניסת השבת, דהיינו מה נשמע שהיה דולק היה אסור להסתפק ממנו, דעמאלטס דעמאלטס אנפאנג שבת האסטו נישט געמעגט גארנישט נעמען פון דעם, דהמסתפק משמן שבנר חייב משום מכבה, דו לעשט עס אויס כדלהלן בריש סימן רס"ה, איז עס תלוי כולי יומא שלא להסתפק ממנו אף אחר שכבה, טארסט נישט נוצן א גאנץ שבת אפילו נאך עס האט זיך אויסגעלעשט, פארוואס? ווייל כיוון שאסור ליהנות ממנו כל יום השבת, מילא אסור גם כן בטלטול, אויב טארסט שוין נאכן פון דעם, טארסט שוין נישט מטלטל זיין, דאינו ראוי לכלום. דאס הייסט עס דין אזוי ווי א שטיין, דאס הייסט מוקצה מחמת גופו, עפעס וואס מ'קען גארנישט טון מיט דעם אין שבת איז אסור. מלבד זה, בטלטול גופא הוקצה בין השמשות, שנעשה הכל בסיס לשלהבת. He's saying two problems, אז ס'איז דא צוויי פראבלעמען, אלעס ווערט א בסיס, דאס אלעס האלט די שלהבת, און נאך א פראבלעם איז אז דו טארסט נישט נעמען פון דעם שמן ווייל דו נעמסט שמן כאילו דו לעשט אויס די פייער, האסטו צוויי פראבלעמען פארוואס ס'איז געווארן מוקצה, און ממילא אויב ס'ווערט מוקצה אין אנפאנג שבת ווערט שוין אסור א גאנץ שבת. Okay, so לאמיר אויסשמועסן, וואס איז דען מיט א, וואס איז דען מיט איינער וואס האט א lamp, right? So די פראבלעם, די שאלה איז, וואס איז, וואס איז מוקצה בכלל? פארוואס איז בכלל דאס מוקצה אויף אויף שבת, א שלהבת? What's the problem? יא, ס'איז אזוי, ס'איז די חזון איש זאגט, וואס איז די פראבלעם פון א לעכט? ס'איז בעצם ווי נעמסט די שטאט, בעצם האסטו נישט קיין פראבלעם, אויב דו אויב דו אויב דו אויב דו נעמסט די שטאטערהייט, right? What's the problem? ס'וועט נישט זיין אז ס'וועט זיך אויסלעשן, אויב דו נעמסט עס זייער שטאט, האט מען געהאט געזען איז דא אסאך וואס האלטן אז אפילו א אפילו שמן מעג מען, פאר נפש אהבה מעג מען זיכער, יא, אבער אפילו נעמען שמן איז משנה ברורה האלט אז מען קען. What's the וואס איז די פראבלעם? איז די פראבלעם איז אז מענטשן רוקן עס נישט, זאגט די חזון איש, ווייל מען האט מורא מען וועט עס רוקן, ס'וועט זיך אזוי ווי דו זאגסט, ס'וועט זיך אויסלעשן, און ער זאגט אז אזעלכע מיני סברות, און בעצם די די חזון די ער ברענגט עס מיין איך דא אין די back, די רבי שלמה זלמן האט אנדערע סברות. איך זעה עס נישט, בקיצור רבי שלמה זלמן האט א סברה איז אז ס'ווערט נישט אז אז ס'ווערט נישט אז ס'מוקצה וויבאלד די שלהבת איז נישט קיין כלי, ס'איז נישט קיין זאך, ס'איז אזוי ווי א גוף, גופו. נישט ווייל חשש, איך ווייס וואס, ווייל א טענה האט קשיות אויף דעם, אזוי ווי זיי האבן געזאגט אז קען זיין מ'קען עס רוקן שטאט, און קען זיין דאס אליין אז מענטשן רוקן עס געווענליך נישט ווערט עפעס מוקצה. He doesn't like די סברות, טעם די סברה איז פשוט, וויבאלד ס'איז א א זאך וואס איז נישט קיין כלי, אזוי ווי פארשטייסט א שטיין איז א מוקצה מחמת גופו, און הדין געלט ווייל מ'קען גארנישט מיט דעם טון שבת, יעדע זאך אזא די שלהבת קוקט מען אן אזוי ווי מ'קען גארנישט טון מיט דעם. איז יעצט למעשה ווען וואס איז א מענטש האט א א flashlight אדער א light bulb אדער שבת lamp and he wants to move the whole שבת lamp, right? איז רבי שלמה זלמן זאגט אז ס'איז מותר און אזוי זאגט אויכעט ר' משה איז דא א תשובה וואס איינמאל זאגט ער אביסל אהין איינמאל זאגט ער אביסל אהער ס'דא אונזערע תשובות מיין איך זענען מער מיקל שפעטער איז דא דא א book וואס רב באנדער איינער האט געשריבן אויף ענגליש האט געשריבן זאכן וואס ער האט אים געפרעגט דארט עפעס איז ער ער זאגט אז מ'דארף מורא האבן אז אפשר מענטשן וועלן מיינען אז מ'קען אויסלעשן זאלן נישט כאפן זיי כאפן נישט אז אז די אז אז וואס מענטשן מענטשן כאפן נישט אז אז דאס איז א היתר וויבאלד ס'איז א כלי, זיי they don't כאפ די נפקא מינות, וועט אויסקומען פראבלעמען, זאגט ער מ'זאל זיך אפשר מונע זיין. אבער אני שמעתי פון איינער אז ער האט געזאגט אז למעשה, ער האט געהערט פון א תלמיד זיינע, אז ווען מ'האט אים געפרעגט האט ער למעשה יא געזאגט אז אז ס'איז מותר, און מ'האט אים געזאגט מ'האט אים געפרעגט וואס איז מיט די באנדעס book, האט ער געזאגט sometimes in English, א book אין English, האט ער ליב געהאט אביסל צו אכטונג צו געבן ווייל ער האט געהאלטן אז ווייסט נישט ווער ליינט עס דארט. English book, איינער וואס קוקט איינער וואס קוקט די נארמאלע ספר, ווייסט ער איז איינער וואס איז א יודע ספר, ער ווייסט אביסל יא צוגלייכן נישט צוגלייכן, די אלע מענטשן וואס קוקן די books, you never know ווער איז דארט, דארף מען מער אכטונג געבן. אזוי האט יענער נאכגעזאגט. So, איז ווער נוגע, א מענטש האט אזא bulb וואס איך ווייס ער וויל עס טראגן אזא שבת lamp וויל עס רוקן די אנדערע זייט, יא איך וויל עס אינגאנצן רוקן, ס'הייסט א מענטש האט אמאל איין זייט ברענט, דו פארשטייסט whatever. אדער א מענטש האט א flashlight וואס איז אנגעצינדן. אדער וואס עס קען זיין נוגע איז, maybe shouldn't talk a bit on what's it called, אבער פאר בדיקות, יא, ס'דא מענטשן, א מענטש האט א שאלה, מען דארף מאכן א בדיקה, יא, איז די ערשטע טאג קען מען נישט, אן אויב אפילו א מענטש let's say האט א מכה, העלפט נישט אז מען ווייסט, מען דארף למעשה האבן א בדיקה, right? so איז דא שאלות צו, כמה פעמים האב איך געהערט די שאלה איז, אז מענטשן האבן די שאלה צו מעג זאגן פאר די וואס טוען אין דעם, לאז, leave open your light, פאר די וואס דארף עס. ס'איז א ערנסטע שאלה וואס מענטשן האבן. ס'דא מענטשן וואס האבן אנדערע פראבלעמען, OCD, די זאכן וואס זיי קענען עס נישט טון אליין, מ'קען אזעלכע מיני פראבלעמען. שאלה צו מ'מעג זאגן איינער זאל האלטן אפן. so depends וויאזוי דו האלטסט. ס'דא אסאך וואס האלטן אזוי ווי דעם סברה אז ווייל די ווארט איז הייסט נישט קיין כלי אבער איינמאל ס'איז א כלי איז מותר. ס'דא וואס ווילן זיך דינגען. הא? יא אבער אסאך מאל דארף מען עס you have to maneuver it, you have to move it around. זיי האבן א special light צו קענען זען, ס'מאכט עס לילה כאור, אז מ'קען אלעס זען וואס טוט זיך, צו ס'איז דא מכות אדער נישט, אדער מ'קען בודק זיין בקיצור. okay, בית, יא? נר זה שאמרנו שאסור לטלטלו, א נר וואס מ'האט געזאגט אסור מטלטל זיין, אפילו לצורך גופו ומקומו, אסור. ס'איז דא אייביג א דין אז א מוקצה מחמת כלי שמלאכתו לאיסור, ס'איז א כלי, ס'איז א עכטע כלי, א האמער, מעגסטו נוצן אויף צו האקן א ניס, פארוואס? א כלי שמלאכתו לאיסור, א כלי וואס מ'נוצט פאר איסור, און ער וויל עס דא נוצן להיתר, מעג מען עס נוצן אויב דו נוצט פאר היתר, ווייל דאס הייסט גופו אדער מקומו איך וויל די פלאץ. אבער א אנדערע מין, אנדערע מיני מוקצות ווי למשל מוקצה מחמת חסרון כיס, די די מיני זאכן, אדער מוקצה מחמת גופו איז א פראבלעם. זאגט ער וועגן דעם שטייט דא אז די נר איז אסור אפילו לצורך גופו לצורך מקומו אסור, יש מי שהתיר, דאס האלטן ס'יא מותר, ולא נראה דבריו, זאגט די מחבר, ס'געפעלט מיך נישט און איך האלט אז ס'איז אסור. יא, ולא נראה דבריו יא, ויש אומרים, דמי שהיא איסטניס, איינער איז א איסטניס והנר מאוס עליו, איז מותר להוציאו, מעג מען עס ארויסנעמען, פארוואס דהוה ליה דרכיה גרף של רעי, איז א פראבלעם, הייסט עס א היתר פון גרף של רעי, והמחמיר לא הפסיד, עס מיינט צו זאגן, די משמי' גייט מסביר זיין מחמיר לא יחמיר, קענסט מחמיר זיין, ס'הייסט ס'איז דא א ענין מחמיר צו זיין, המקל לא הפסיד, ס'הייסט וואס איז דא, וואס איז דא די שיטה, די שיטה האלט אז ס'איז דא א דין אז אויב עפעס א איינער עקלט זיך פון די זאך, אזוי ווי garbage אדער אדער Pampers right, ווייל א מענטש ס'מאכט די מענטש זאל זיך עקלען צו זיין דא מעג איך עס ארויסנעמען אפילו בעצם ס'איז א מוקצה איך קען גארנישט טון מיט דעם. איז דאס האבן מתיר געווען די לעכט ווייל זיי האבן געהאלטן דאס גייט אריין אין די גדר פון איז פון נישט געשמאק פון מיאוס ממילא וועט זיין מותר, לאמיר זען, אפילו אפילו לצורך ולא דומה לשק סעיף קטן ד', אפילו לצורך קען איך נישט רוקן די די לעכט אפילו לצורך גופו אדער לצורך מקומו, ולא דומה לשק כלי מלאכה לאיסור דמותר לטלטלו לצורך גופו ומקומו, כמו דאיסור בסימן ש"ח סעיף ג' דארט רעדט מען די עיקר פון די מוקצה, דהכא כיוון דבין השמשות היה אסור לטלטל אף לצורך גופו ומקומו, דהיה בשר לשלהבת, איז מיגו דאיתקצאי לכולא לבין השמשות לגמרי איתקצאי לכולי יומא לגמרי אז די לעכט איז ערגער ווי א כלי שמלאכתו לאיסור ווייל בין השמשות האסטו גארנישט געקענט טון ממילא בלייבט עס אסור א גאנצע זאך קענסט א גאנצע שבת נישט גארנישט טון ואין חילוק בכל זה בין שהדליקו בו בשמן בין מנורה בין המנורה דאס הייסט אפילו קען זיין אז ס'איז געמאכט פון שעוה שהדליקו בה הנרות דגם היא נעשה בשר לנרות ווערט אויך בשר לנרות איסטניס וואס שטייט דא איסטניס? איסטניס שטייט איינער וואס איז א איסטניס און די נר איז איז נישט געשמאק אויף אים, איז דא וואס האלטן אז ס'איז מותר. והב"ח והמגן אברהם פסקו דאף מי שאינו איסטניס אם הוא אומר שמאוס עליו, דארף נישט דווקא עפעס א איסטניס, ווייסט איינער וואס זאגט אייביג איו איז איך ווייס וואס דארט. any מענטש אויב ער זאגט אז יעצט איז עס מאוס אים שרי לסלקו מעל השולחן, משמע בב"ח דלא הקילו אלא בנר של חרס. די גאנצע היתר איז נאר פון א נר של חרס, שהוא מאוס בוודאי כלגמ סי' ו', ווייל ס'איז זייער עקלדיג, הוא הדין של עץ, אבל של מתכת פון אייזן, לא מאוס א מענטש ווערט נישט פארעקלט פון דעם, בדרך כלל משמע יש להחמיר בעין איסטניס, מ'זאל יא מאכן כדעת הגאון, מ'זאל יא מחמיר זיין אויב ביסט נישט קיין איסטניס. בקיצור צו איך מיין דאס למעשה נישט אזוי נוגע אזוי שטארק דאס איז, ווייל למעשה איז דאס איז איז nobody uses this thing, nobody wants to usually move it. מאוס עליו היינו שאינו יכול לסבול שהוא מונח אצלו, וואס מיינט מאוס? א מענטש עקלט זיך ער וויל נישט ער קען נישט אויסהאלטן ס'ליגט ביי אים לאחר שכבה או למחר ביום להוציא איז מותר להוציא מעג עס ארויסנעמען היינו כשהוא מונח במקום ישיבתו. די גאנצע היתר פון מאוס אז די עקלסט דיך איז דווקא אז ס'ליגט אין א פלאץ ווי דו זיצט דארט. יא אבער אויב איך ווייס ס'ליגט אין א צווייטע room ווי דו ליגסט נישט, ווי דו זיצט נישט דארט. איז גיי ארויס, גיי א צווייטע פלאץ, דארט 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 וועט דיך עס נישט שטערן. אבל אם הוא מונח במקום אחר, גם האיסטעניס אסור לטלטל למקום למקום לכולי עלמא. סעיף קטן ח', והמחמיר לא הפסיד, וואס מיינט ער צו זאגן? צריך לומר והמחמיר יחמיר והמיקל לא הפסיד, די מחמיר זאל מחמיר זיין, אדער די מיקל האט נישט מפסיק געווען, אז עס איז דא א מקום להחמיר, אבער מען קען מיקל זיין. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג', לטלטל נר על ידי שנותן עליו לחם בשבת אסור, אז א מענטש גייט און נעמט א ברויט און לייגט עס אויף, און לייגט עס אויף א א אויף די לייכטער, א מענטש האט א לייכטער, און ער וויל עס לייגן on top פון די לייכטער כדי צו קענען רוקן די לייכטער, is that gonna help him or not? זאגט ער אסור, און די סברה גייט זיין, because א ברויט קומט נישט צו זיין אויף א לייכטער, right? די היתר קומט נישט צו זיין דארט, so ס'איז סתם א שפיל. אויף א טיש ווי נארמאל ליגט סיי ברויט און סיי די לייכטער, אז דו לייגסט ברויט אויפן טיש ווערט די טיש סיי בשר סיי פאר דעם סיי פאר דעם. אבער א לייכטער, עפעס איז נישט געמאכט געווארן פאר דעם, טארסטו נישט, ואם נתן הלחם מבעוד יום, יש מי שמתיר לטלטלו בשבת על ידי לחם זה, ואין לסמוך עליו. אויב ער האט געלייגט מבעוד יום איז דא זיינע מתיר, אויף דעם זאגט די משנה ברורה, ואין לסמוך עליו זאל נישט מתיר זיין, פארוואס? ווייל עס איז טאקע נישט געמאכט פאר דעם. ג. אסור, אסור צו רוקן א, אויב איז געלייגט א ברויט אויף די נר, הטעם, דהא מכל מקום כבר קצרה בין השמשות עדיין לא היה בו אז לחם, אלא מקצרה בין השמשות וכו'. הלחם, דאס הייסט בין השמשות איז נישט געווען, העלפט נישט שפעטער אז דו קומסט צו גיין מיט א מיט א לחם און לייגסט אינמיטן שבת, בין השמשות איז געווען א פראבלעם. הלחם, דהיינו אם הלחם הוא חשוב אצלו יותר מהשמן, איז די יש אומרים האלטן אז ס'איז מותר. הלחם היינו אם הלחם הוא חשוב אצלו יותר מהשמן. maybe some people only if it's sourdough it's more חשוב, I don't know, whatever, די ווארט איז אז ס'איז מער חשוב. והוא הדין אם מונח שאר דבר חשוב, דאז אמרינן כיוון דהנר נעשה בטל לאיסור, דהוא השמן להיתר, דהוא, נאכאמאל, דהוא השמן להיתר, וההיתר חשוב טפי, לכך שרו, כמו שכתוב צום שין יוד, מכל מקום סיים המחבר, שאין לסמוך על זה, והטעם דכיון דמנורה עיקר עשייתו בשביל השלהבת, ווייל די עיקר מנורה איז געמאכט געווארן פאר די שלהבת, לכן נעשה תמיד טפל לבשר שלהבת, ולא ללחם ושאר דברים אחרים אף שהם חשובים יותר. so וואס זיין למעשה? דער ר' משה זאגט וואס אויב א מענטש מיין איך קומט מיט א מיט א ring, okay, expensive ring, און לייגט עס ארויף אויף די לייכט, it's not gonna help you. וואס אויב מען לייגט עס ארויף אויף די tray? נאר דו קענסט זיך ווענדן וואס די tray איז. אויב די tray fit פונקט פאר די לייכט און looks like exactly the same and it's made only for that and you would never use it to put on cake אפילו די רבי קומט צו דיר אינדערהיים, איז דעמאלטס איז אויך איז דאס איז געמאכט פאר די מיקס, ס'איז געמאכט צו האלטן די לעכט און נישט געמאכט פאר anything else, איז א פראבלעם. אבער אסאך מאל א מענטש האט trays that you could use for something else, ס'קומט א חשוב'ע מענטש אינדערהיים נוצט ער די לייכטע tray צו לייגן cake let's say, I don't know, יא. אויב. אה? וואס? Jewelry tray, א silver tray פאר jewelry. כ'הער, אבער א מענטש האט אזא זאך. יא. איך הער די tray פון די לייכטער אדער, יא. מענטש קען עס נוצן פאר דעם you say. אהה. Okay, so if that's the fact then it's good. יא. דעמאלטס קענסטו ארויף לייגן די זאך אויף דעם. so די שאלה מענטש, אסאך מענטשן האבן די שאלה ווען ס'קומט let's say חנוכה. Right? א מענטש לייגט זיין מנורה, און מ'האט געזאגט, זאגט מען א שטאט קענסטו אפשר אפילו רוקן, אפילו אפשר אפילו ווען ס'ברענט, right? אזוי פסק'נט משנה ברורה האלט אזוי. so וואס? אין שבת. אבער let's say אפילו דו ווארטסט יא ביז ס'לעשט זיך אויס, אבער דו האסט, אבער דו, אבער דו האסט מורא צו לאזן דיין לייכטער, דיין זאך, דיין מנורה אין א פלאץ ווי דיין קינדער גייען ארומלויפן גאנץ שבת צעווילדערטערהייט. אדער let's say דו האסט מורא אפשר אפילו פשוט אז ס'גייט זיך, יעצט קען איך לייגן אויף דעם א היתר כדי עס צו רוקן, now if you gonna put חלות over there, okay אויף די טיש, so דו דארפסט אייביג דן זיין וואס איז די זאכן געמאכט געווארן, אויב ס'איז געמאכט געווארן אויך פאר אנדערע זאכן, פאר סידורים, פאר זמירות לחנוכה, אדער פאר, אדער קענסט זאגן א טיש איז געמאכט אויך פאר א ring, why not? so some a lot people put טאקע מאכן זיכער זיי לייגן פאר בין השמשות לייגן זיי עפעס ארויף דארט כדי איך זאל קענען רוקן דעם טיש, און אויב דו רוקסט עס זייער שטאט געסט אכטונג, it's hard to give אכטונג, but אויב דו קענסט טאקע טון ווי שטאט, עס איז אזוי קומט אויס לכאורה פון משנה ברורה אזוי אויסגעקומען אז ער האלט אז ער האלט אז מען מעג שטאט, אפשר נישט יעדער איז מסכים מיט אים, אבער אזוי האלט ער אז. אפשר האט נאר געהאלטן בעת הצורך האט ער געזאגט, לאמיר נאכאמאל נאכקוקן. Where is it? דארף קוקן שטאטערהייט צו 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 what's it called, okay וועל איך קוקן אויף די wrong סימן. אה, אבער דווקא מטלטל בנחת, דא, ס'איז קטן י ז, שטייט דווקא בניר, אמין דאס גערעדט, אויף די טבלה, יא שלחן מקום למקום, שרי אפילו מנח על נר של שמן. דווקא מטלטל בנחת, משנה ברורה האלט אז איך טוה עס בנחת, איז דא א היתר, יא, ריש עין ז, סעיף קטן י ז, אזוי שרייבט ער בסוף, אז אז מ'טוט, דארט רעדט מען אז מ'טוט עס בנחת, כ'רוק די זאך בנחת, די לייכטער, דארט רעדט מען אז ס'ליגט א לעכט אויף די לייכטער, איז אויב מ'טוט עס בנחת מעג מען, so די חנוכה זאך וועט מען מעגן טון בנחת, אויב ער לייגט א דבר היתר. אבער ס'דארף זיין דווקא, עס פעלט אויס א תנאי, עס דארף זיין דווקא עפעס וואס באלאנגט דארט, עפעס וואס קומט נישט אריין דארט, יא, עט נישט זיין מיט אים. אויב דו ביסט מסכים צו לערנען סעיף ד' פאר four minutes, if you have כח, if not we can stop here. דעמאלס האלט מען מיט מיט די עולם. יא? ד', אם התנה מערב שבת על נר זה שיטלטל משיכבה. יעצט דא א שאלה אזוי, א מענטש וויל וויל רוקן זיין לעכט אין שבת. so מאכט ער א תנאי ערב שבת אז ער וויל עס ער וויל עס רוקן ווען ס'גייט זיך אויסלעשן. מותר לטלטל אחר שכבה מעג ער עס רוקן נאך ס'לעשט זיך אויס, אזוי האלט די ערשטע דאס איז ראשונים די רן, רמבם, רמבן, ראשונים. ויש אומרים, דא וואס האלטן אז ס'העלפט נישט, דלא מהנה תנאי, וכן נהג מדינת אלו עס העלפט נישט קיין תנאי, איז דא וואס זאגן דאס איז שיטת הריף, אז ס'העלפט נישט קיין תנאי אויף אזא זאך, מ'קען נישט לאזן אפילו מיט א תנאי, איך מאך א תנאי, איך גיי עס, ווען ס'גייט זיך אויסלעשן, נאך אלץ אסור. און וואס פאר א, דא שטייט אז די תנאי איז דווקא אז ער גייט עס מטלטל זיין ווען ס'גייט זיך אויסלעשן. און משנה ברורה גייט מסביר זיין, דווקא, ס'דארף זיין דווקא אזא זאך וואס גייט קומען להיתר, that means די וועי, פון זיך אליין ווערט עס אויסגעלאשן, right? און אויב דו האסט א לעכט וואס האסט א יארצייט לעכט וואס גייט ברענען א לאנגע צייט, איז א פראבלעם. דארף זיין א זאך וואס גייט געווענליך זיך אויסלעשן אין שבת. א מענטש קען נישט זאגן, איך האב א מוקצה, איך ווייס, איך האב א טעלעפאן און עס ליגט אויף מיין טיש, ווען ס'גייט ווען ס'גייט אוועקגיין וועל איך רוקן דעם טיש. וויאזוי גייט עס אוועק? ס'געשעט נישט פון זיך אליין. א לעכט לעשט זיך אויס זיך אליין געווענליך, אבער דאס נישט, ער האלט אזא זאך איז נישט די זעלבע זאך, hier דינען זיין א מענטש האט לעצטע האט א סוכה וואס ער זעט ס'שאקלט זיך שוין ערב יום טוב, ער זעט שוין נאך אביסל, give it a few hours and it's over, אזא איינער קען זיך אונטערנעמען אז ווען ס'גייט זיך אראפפאלן גיי איך נוצן די דעת, יא. so דאס איז דווקא אזא פאל, okay, איז דא האט מען א מחלוקת, דין תנאי איינער קען מאנען סימן תרל"ח, מ'וועט זען וואס ס'מיינט. אויף דעם פירט אויס דער רמ"א ונהגין לטלטל על ידי אינו יהודי, מען מעג רוקן די די לייכטער דורך א גוי, ואין בזה משום איסור אמירה לאינו יהודי, הואיל והמנהג כך, הוה כאילו התנו עליו מתחילה ושרי כך נראה לי. ער זאגט אז וויבאלד די עולם האט זיך געפירט אזוי צו רוקן מיט א גוי, מעג מען, און ס'הייסט אזוי ווי מ'האט זיך אזוי אונטערגענומען בפירוש. לאמיר זען וואס ס'מיינט. ד' אם התנה. משום דנר העשוי להכבות, אז די ערשטע שיטה האלט אז מ'קען אויב מ'מאכט א תנאי אז ווען ס'אויסלעשן איז מותר. כיוון דנר העשוי להכבות, ווייל ס'גייט זיך אויסלעשן. משום הכי מהני ביה תנאי אבל בשאר בסיס לדבר אסור, אבל דבר האסור, אף לדעה ראשונה לא מהני תנאי להתנות כשיסלק הדבר האיסור מן הבסיס שיהא מותר להשתמש. ואין לקמן בסימן תקי"ח בביאור הלכה, קען מען רעדן אנדערע וואס ס'מיינט. next. דין תנאי אין לקמן, וויאזוי מאכט מען א תנאי? יעצט וואס מיינט דער רמ"א צוצולייגן דא, קוק וויאזוי מ'מאכט א תנאי, what is he trying to say? זאגט ער אזוי, היינו, לענין שיעשה קודם בין השמשות, די וועג וויאזוי מ'דארף מאכן תנאי איז פאר בין השמשות מבואר שם, אבל לכן אינו יכול לומר אפילו לדעה ראשונה, אינו בודל מהנר כל בין השמשות, וכמו התם, פארוואס דהא בין השמשות הוא דולק ועל כן אסור לטלטלה. ווי קומט די גאנצע תנאי? דארט רעדט מען פון א תנאי איז א מענטש האט נוי סוכה, right? נוי סוכה איז דא א דין אז נוי סוכה טארסטו נישט רוקן, טארסט נישט רוקן נוי סוכה ווייל ס'ווערט מוקצה, מוקצה מאכט וואס מצוה הייסט עס, א נייע מוקצה ווערט נאר דארט גערעכנט, שטייט נאר דארט וועגן דעם, וואס הייסט מוקצה מחמת מצוה? אז א זאך וואס כ'האב אוועקגעלייגט פאר א מצוה ווערט האט א געוויסע הייליגקייט און איך טאר עס נישט נוצן פאר עפעס אנדערש, הוא הדין די אתרוג, אלע די מיני זאכן וואס עס מאכט א מצוה ווערט מוקצה אין שבת, טארסט נישט גיין נוצן. so now איז דארט שטייט אז אויב איך מאך א תנאי ערב שבת אז א בין השמשות בין איך זיך נישט בודל פון דעם, איך גיי נישט אוועק, איך וויל עס אפשר נוצן אפילו אינמיטן בין השמשות, דעמאלטס איז מותר. אבער אויב א מענטש זאגט אז נאר אינמיטן יום טוב גיי איך עס וועלן, אבער בין השמשות איז זיך יא מקצה, טראכט איך וויל עס נישט נוצן, עט עס זיין מוקצה, עס העלפט נישט שפעטער. Right? וועגן דעם איז האלט די מגן אברהם אז דא וועט זיין א פראבלעם, פארוואס? ווייל דא קענסטו עס נישט רוקן, קענסט גארנישט טון בין השמשות. פארוואס? ווייל ס'ברענט. אין לי שעשי כל מה שמות כמביא שם, אבל הכא אין יכול לומר אפילו די ראשון אינו בודל, מיין ער, דו קענסט גארנישט טון מיט די oil אדער what's it called, you can't do any, can't use it, ס'ברענט יעצט. ווען ס'שעת ס'ברענט קענסטו נישט נוצן די oil אדער קענסט שוין גארנישט טון מיט דעם. קענסט נישט זאגן איך גיי עס אפשר נוצן, נישט דא קיין וועג וויאזוי עס צו נוצן בשעת ס'ברענט. ממילא הייסט האלט ער אז ס'איז א פראבלעם. און ס'דא א בירא, ס'דא א דא זענען מסביר נישט אזוי, דא זענען מסביר אז ניין, אז אפילו דארט העלפט עס נישט, דא עט עס יא העלפן, עס איז א נפקא מינה צווישן וואס פאר א מין איסור ס'איז, צו די איסור פון א בסיס אדער די דין פון א מצוה. אזוי האלט די ווישעסראד. און יא, שוין. Next. שוין גיין צו טיף. מדברי הגרא בבירו, די כתב סברה ראשונה, די ספירה לייק כגירסת הריף, שם בית דף ל', משמע לכאורה דמהנה, ואומר אינו בודל כידוע שיטת הריף אז ס'העלפט יא. לטלטל על ידי אינו יהודי. אה, דאס איז וויכטיג, אז וואס אז מ'קען עס יא נוצן, מ'קען עס רוקן דורך א גוי. היינו אפילו אם אינו צריך לצורך גופו מקומו, אפילו אינו צריך לו לצורך גופו מקומו, רק שלא יגנב ושלא יפסד, מעג מען דורך א גוי. אזוי שטייט דא. הווה כאילו התנה, דאס הייסט, געווענליך איז די דין איז יא אז אויב מ'האט אויב ס'איז אן די גאנצע תורה פון תנאי מעג מען עס רוקן דורך א גוי אפילו דו מאכסט נישט קיין תנאי, פארוואס? ווייל די דין איז אז אויב דו קענסט אויב ס'איז דא any וועג וויאזוי להיתר, למשל אזוי האט מען געהאט געזען קענסט לייגן א לעכט דא און ארום גיין, let's say א שעוה לעכט וואס איז קלאר קענסט אזוי ארום גיין לויט יעדעם איינעם, מיט דיין גוף אדער כלאחר יד, קענסטו זאגן פאר א גוי עס צו טון. דא, וויבאלד ס'איז דא א שיטה וואס האלט אז א תנאי העלפט, ממילא קענסטו עס ארויסרוקן דורך א גוי אפילו לצורך שלא יגנב. און ס'ווערט נוגע, שמעתי אסאך פון די פון די לעכט וואס איז דא ביי רעבישע הויפן, און שמעתי אז אין דארט ביים ביי די בעלזער רב האט מען בא'גנב'עט איינמאל. די לייכטער געבליבן, איינער האט אוועק געגנב'ט די לייכטער. איז what they start doing is they start putting it on wheels. איך מיין ס'איז דא א, זיי מיין איך לייגן א חלה אדער something, און די גוי drives it out, רוקט עס ארויס יעדע, יא. So בעצם די גוי נעמט עס ארויס איז עס מותר אפילו אפילו לצורך שלא יגנב טאקע, right? שוין, און דאס איז בעצם די דין דא. ואם העמיד השיש על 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 השולחן ודעתו שיהיו שידליק כל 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 היום כולו כמו יארצייט, א יארצייט לעכט וכדומה וכבס האט זיך אויסגעלאשן, זה לא שייך למהב כלי היסנה. פארוואס? ווייל אפשר ווייל ס'איז ער גייט ער פלאנט עס נישט צו רוקן א גאנצע צייט. אפשר די אסל טלטל אפילו על ידי איין יהודי. והיינו דווקא כדי שלא יגנב אבל צריך גופו במקומו שור על ידי איין יהודי בכל גוון אזוי האט מען שוין געהאט געזען דאס אז דורך א גוי איז עס אייביג מותר. שוין וואס איז די עיקר הלכות וואס מ'האט געלערנט היינט? איז ארויסגעקומען אזוי, איז ארויסגעקומען האט בעיקר ביי let's say flashlight מ'האט געהאט געזאגט עס קען זיין ס'איז בעסער ווייל ס'הייסט א כלי, און ס'קען זיין א גיי איך ווייס somebody has starts א שבת and there's a blackout and he has a flashlight, איז לויט די שיטות וועט ער מעגן ארום walk ן מיט די flashlight, זעט אויס זייער זייער נישט אידיש, but אזוי אזוי וואלט רבי שלמה זלמן, קען זיין ר' משה אויך אזוי, בשם השמועה אז ר' משה אזוי למעשה גע'פסק'נט. און א וואס איז נוגע אויך איז, אפשר אויב ס'איז א איסטעניס, אפשר נישט קיין געשמאקע זאך קען מען עס ארויסטראגן. א וואס איז לאיסור להיתר דארף זיין דווקא א זאך וואס איז געמאכט געווארן פאר דעם, קענסט נישט סתם לייגן א זאך וואס שטימט נישט אויף דעם, ווייל ס'איז געמאכט געווארן פאר די איסור, עס זיין נאר בשר נאר לאיסור. און נאכדעם האט מען געהאט געזען די דין וואס איז נוגע איז, אז איינער וואס וויל עס רוקן מיט א גוי, קען רוקן מיט א גוי אפילו לצורך שלא יגנב, אויב ער טראכט ערב שבת אז ער פלאנט עס צו רוקן. Okay, א גרויסע שכוח, thank you so much.